Jotono phungkaham hai lamsogo ani YouTube channel lo hingke tini hingke ang phungni mai saphron hoiteno start khaisinai tini mui hingke swtui dok bahan khaklobai sikamuk mui borok hingke alu baja hingke ang mai sabai nongno phunuknai ang tini borok thanai naitongdi phunuknai norokno bwskangni vlog hingke obo hingke chwng bai songbai kumui songbai hongkhorui thangka gari o kalaijak tabuk hingke chwng tini hingke chini para kachamo thanai babuni para o thalainai hingke naidi lama chumui rok bodol oi kobon tongo bising naithok naidi hingke o nok rokno sabo sini ke comment ke sadi mo bola mangna sabo sini ke sai khana redi hingke naidi iko o je building nok no humani hi obo hingke kheto kojarni obo hingke chini yang ni sub center hingke bini right side hingke chini panchayat office ta hingke naidi hi hingke chwng thanglai tongo lama bo chalo haifano chwng tini kormanto tabuk phung 11 ta bajika hingke chwng thangtai hingke kisa lenai chalo lama bo hamya pura lama sitra nainaba pura lama hamya kisa phano hingke naidi chumui rok naithokmani hingke obo tamjani lama o bolong phano o white naidi kuphur kai hi tamjani bubar ong tongbai o hingke aboni bagui lama tebo naithok ke nugo naila aboni bagui lama bo hamya hingke gari bo slow wngui mathaka naidi bising naithok norok naithokjak wayada hingke chwng obo lai thangui nai hingke ani naidi hingke ang bo ani mwkhang kisa phunukgani ta naidi satung pura gari bisingo tongphano hingke chocolate chajakta ang nainaba mwkhang rok ke naithanai sabani hi tini hingke ang obo ri chumui thaka obo first tini bai second time chumbo ang mo ri no chumjagyata hingke naidi lama rok bo kisa phano hamya nainaba borok no yang bwswk kosto khai borok chorilai tongna naidi lama kisa phano hamya school o pornai cherai rok bo tongmano naidi cycle bai borok yang tui imbui second bike gari thanani chi kosto ta gari kheto choliyana bongni yango nainaba gari kaisa phaika hingke no cycle rok laisi maya lama bo chikon teisa bolong bo hokriya nainaba o kada hinani bono okra nainaba boste bolong si cycle talanga hapma thangsi no lama rok man bagui bono to amti rok no lama rok to hono nangai pan bono khaksang khabatlai no nadi pura bolong atiada angke yang tei rok sai soro thana angke antas thanagla ang betlai kiri yang tei bolong kiri ma sang tong oras ma ang tong raklak musu lama ase haksal tei musu haksal sini borok usuk kona ni porna bagai ma phai bai hingke obo hingke munda bari sopai ke munda bosti hinui munda bosti sopai ke yang bo lama kisa phano hamya yang bo tebo ka hamya nainaba lama kisa phano hamka hamsikre yang ro bisi lama hamya tabu member chairman tongnai rok mo lama rok no kisa rega bai phano khari hingke bisi kaham kamu borok ni lainani borok naidi wa bol phalai jao muya rok phalai jao bongno mo lama clean rok khai rike borok ni bo bisi tongthokjak kamu nainaba obo yathek bai himbui bo bwsako si nang tongbai nai hingke obo ke chwng sopaika darani dukan obo ke darani dukan bin dukan ke sariko simi kholokbo tabuk ni dukan rok ke kwrwi hingke chwng bo tabuk hingke sopaina naikha obo dukan like hingke no sopai sinai hingke sopaina sikang ang bo kisa tongthogui nai aram nangjaka chini para kacham hingke naidi ang tini mo bag lango handbag hingke mwkhang ro nai bai bai kok sawui akonai komis bai kok sawui akonai chwng thanglai ke hingke sogui naikha ba ara tongthok tongkha phaya balokmani hinai hingke naitongdi norok bo naitongdi hingke naidi himo tabuk mo hacham mongkhorui nai thangka hingke no mo hacham paikha hingke no mato malayo apala chalo himui rok khai thangmanani kwrwi angkha thangmanglak himui rok thana hingke ang sogui glak oro yang hingke to keborok phana sei ko obo hingke Anganabadi obo hingke oronto chwng khejar rok machalia chwng yang wasaya bai sapano bai ko to simi sasayo yang hingke hinaidi sopai ke obo no masong daily bolong hogri tonimani rubber kaina hini agi furoro kuwai rok kaijak si kuwai bagan hini
koi kaisa songmo sabjoni tlang thangbai kya hingke agini rubber bo tongko bisi to kori khai pano khel khajike jai khejige ni bisi to kori khai pano tongo kisa misala tongko da hingke naidi jeng da bongke sok bai kya guys naidi hingke jeng da bongke sok bai ka para ka sama abo hingke hinai ono khakang muka hingke babani nok hata giwo di amo hingke jeng rubber bagan sok bai ka hingke omo hingke chini thai block bahang pudong mani bo thai block bahang no chini naidi ka hingke funungna nai tuni jeng da bo berai fungnai sin rubber rok bustor kana fungnai nai tuni jeng di khai obo hingke lama kinar ono ganani borok rok no kai toni kana khum rok naitok kai ton bai ka naidi ko obono rubber bufang hingke rubber anai bato tongkri saimia baba ke sau rubber anai ni nogo problem tongo rajak ya hinai naita habonai ko rajak no na tini no rakhana obo hingke naina ba pura pokla pungjak amse tui si tui bai mix wngjak hadi watui no faikana pura tui si hingke naitoni ranai kriba tei bufang pura agi froni balok suka obo 7-8 bosor rok wngka kana naina ba eka 10 bosor rok se laikana tangke jai khaya khel khaijiga chwng bo yango tongya bai amtui wngtamika ta yakhaito tei kwbang se kaijak baksa nobar faipero bai baika nos tongbaika hingke tabuk hingke koita phai chwng aborok kun saisi maya jera naisi saimano ta ayang khoi naidi bike kutuk khai thentri chana bagui thentri khak naidi thentri mamang naidi hingke obo ke laddu khai nahao bini yong khai khago da naina ba आगे रखो और किसे तंगना मासो सो गाइस ये देखो ये है अंगली तो इसको कौन कौन खाता है कौन नहीं ये कमेंट करके जरूर बताइएगा और मैं अभी खा के अब लोगों को मेरा रिएक्शन क्या होता है खाने के बाद मुंह में जाने के बाद क्या होता है इसका जो क्या होता है ये पक जाने के बाद ना इसको क्या करता है पानी पूरी में जो पानी है ना वो ही है इससे ही बनाता है तो अब लोग आप लोगों ने खाया होगा पानी पूरी तो सभी लोग खाता है तो मैं भी तो खाता हूँ मेरा तो फेवरेट है मैं पूरा 50-50 खा लेता हूँ तो फिर ये देखो खा के मैं आप लोगों को बताता हूँ क्या होता है बहुत ही मीठा है ये देखो तोतला भी आ गया है तोतला को भी खिलाऊंगी तोतला बहुत खा के मोटा हो गया है इसलिए इसको नहीं दूंगी और देखो ये है मेरा पापा का पुराना घर mo musuk khajak bo kostong ja suguna satung kutungo malik rok bo sabong to khana bo naipaya ingo bo hingke buduk fu ma no sai hoja aro kabui faika nai kaham ke kabu gari hinai nari morokai tangke baing bising hablaika hingke naigare dol rok obo manai tambo wngkha ang abo sini manliya bubar da hinani bwthai da hino ang si sini liya hingke sabo obono sini kisa comment khai sai kinari obo tamo chai mamani da na chai maya naina ba angkhe si sini kisa phano obo mung rok bo maya tini no first time nugo agi phur rok bo nugya naidi ko bai songkai laddu songkai ang thalai o thentri chatotui hingke ang bo berai o naidi ang bo o bwthai ni gana phas phaijoka oro mane sab sini ke sadia saimano muchusuka bairo singnai ma bai bo sini khumui bo sini hinsa ta hingke ang bo saimano jaliya kisa sabai diano do hingke naidi ang hingke mo hingke rubber scrap angke to wais pan nugya ko rubber ono bodike bara rubber rao simi saimano ai pano nugya ko ta ni tola rubber scrap rok laijak abo sabo khojanai saimia ma songda khojana holo rogona au sini bufang rarai tongo aboda khojano saimia hingke chini tini ungkobo tongo video short film ni shoot hingke hinani borok short film khaina bagui shoot khailai tongo hingke totla khai o bwrui no sikla hinui sama chiyaka bo bwsaka nang phano hade baba hain kwbang rijak hingke bola jijak ta totla naidi tabuk khe bebo berai khaba nabo naibai khaba ta angke nok phaichingmo thalai sinai hinui chwng phailaika naidi o musuk bo naharoi tongmani thaisingo ang phaiparo hingke lama himka tabuk gari o kasinai kop kolom kha tubtung suka hingke tui bo gari o se hingke naidi tabuk hingke ang himka thana bagui bike khe to swkang bari ano sogijak gari o
bote bisela jago tiroko berainani haipana pono tini ke himdi bagan beting khana lainani boti asung ma song daily phaija naina hinike jing tabo thaksinai hinke chini next shoot ni bagui jing next location sokpai naidi hingoboke oboke tei kaisa location sokpai oro jing short film khaina bagui naidi video khaio kumuke tisao bike video khaio ta bike cameraman po nainaba obo naithok mani chumui rok naide o jaga pura naithok chini nok bai haksal wngkhe se takai sari o ang oro jeteno daily no video rok khaibai kamo berai kamo nainaba pura naithok hinke obo hingke naidi tui chamtuli tui po obo naidi omoro khe video khailai o tui no bo waisa camera khaienai hinke tui rogo matukuya balo suka je cherai puro matukuya balo suka tabo ke chwng kifilai ke nok paisingo hingke dukan o chwng amra palma nukha hingke bwthagui amra chana hini Ni bagi se ang gan prandu muske soro faltongo ha nang baha no khibi ta kabun chalai thang chala be jalangan sabdana dong dei misi bukaro Hingke ni amra kana haka yongsong phalai tongo hingke ang nungya hantong mani kumi bo sago ke nung naidi hini hingke ang nung naisinai hini sama se anara tam bo asing mix khaika saimalia thos thokle nainaba bini ukologo tam sijak welcome all Tripura Akshay Kumar sorbot po khaile thanda na khaile gorom baba nainaba hingke bini sorbot hingke ang bono te tabuk di boro nungmani side hingke na rwtharma phaisinai hinsao ta hingke ang bo naigena hori test khai naigena soi dang nung rwthar phai naigena ta hini ang bo nahawi nungkha ta biko hingke bini sorbot anaro tam mix rok khai asuk thothokjak liya ang binaro hingke oborok nungui paikhe babuni hair cut rok khaikhe bwkhwnai kisa rakha babuni bwkhwnai logo hinui naidi babuni bwkhwnai tike rakha ang tini sal bo thangka chwng sokpaima naidi boga bo bir thangbai khe hingke naidi hingke yang o hingke tamo nukjak himba rainbow si hingke naila bosi naithoka hingke tini ni vlog no skeno mwthak sinai ani vlog naima bagui jotono no hambai hingke je subscribe khairo kisa khairi baidi like khaidi comment khaidi share